Чӑваш Ене паллӑ вырӑс ӳнерҫин Исаак Левитанӑн Третьяков галерейинче упранакан виҫӗ картинине илсе килнӗ. Вӗсене Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче юпа уйӑхӗн тӑваттӑмӗшӗнче уҫӑлакан куравра кӑтартаҫҫӗ. Шедеврсене чи малтанах хаклакансен йышӗнче пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулчӗ. Экспозицире «Свежий ветер Волга», «Весна большая вода» тата «На Волге» картинӑсем пулӗҫ. Левитанӑн пултарулӑхӗнче Атӑл пӗлтерӗшлӗ вырӑн йышӑннӑ. Хӑйӗн юлашки ӗҫӗсене те вӑл ҫак юханшыва халалланӑ. Специалистсем пӗлтернӗ тӑрӑх, 1888 ҫулта ӳкернӗ «На Волге» картинӑна хальччен пӗр куравра та кӑтартман. Виҫӗ картин те Атӑлпа ҫыхӑннӑ. Ҫавӑнпа та пирӗншӗн, Шупашкар хули ҫыннисемшӗн, эпир Атӑл ҫинче пурӑнатпӑр та, ҫавӑнпа пирӗншӗн питӗ хаклӑ ҫак картинӑсем. Тата мӗншӗн ҫак Левитан картинӑсем пире питӗ кирлӗ тетпӗр. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн фондра, пирӗн ҫакӑнта Ефрем хуҫан пӳртӗнче Левитанӑн «Одуванчики» ятлӑ картина пур. Ҫавӑнпа та эпир ҫак Третьяков галерейин картинисемпе хамӑрӑн одуванчикне ҫыхӑнтарма шухӑшлӑ. Ҫавӑнпа та пирӗншӗн питӗ пысӑк уяв ҫак виҫӗ картин икӗ уйӑхлӑха пирӗн Шупашкара килсе ҫакӑнта вырнаҫтарни. Исаак Левитан пурнӑҫран уйрӑлса кайнӑранпа 120 ҫул ытла иртнӗ пулин те, унӑн ӗҫӗсем халӗ те ҫынсен чун-чӗрине пӑлхантараҫҫӗ. Унӑн вилӗмсӗр ячӗ тӗнчипе паллӑ ӳкерчӗкӗсенче упранать. Ман шухӑшпа, эп хам ӳнерҫӗ те, Атӑла ҫыракан ӳнерҫӗ, Левитанран вӑйлӑ ӳнерҫӗ ҫук теме те пултаратӑп эпӗ. Мӗншӗн тесессӗн Левитан вӑл ҫут ҫанталӑка хӑйӗн ӑшӑ витӗр кӑларса, вӑл ҫут ҫанталӑка ҫавӑн пек питӗ юратса ӳкернӗ. Ҫавӑнпа та ҫут ҫанталӑк ӑна хӑйӗн патне питӗ ҫывӑх пулма ирӗк панӑ. Ҫавӑнпа та Левитан картинисем ман шухӑшпа чӑнах та питӗ ӑш туйӑм витӗр хӑйӗн ӑшшине кӑтартаҫҫӗ. Вот ҫак «Свежий ветер» ятлӑ картина ҫине пӑхсассӑн чӑнах та пурӑнас килет. Чӑнах та ӑш туйӑм ҫӳлле ҫӗкленет, Атӑл шывне куратӑн та чун савӑнать, пурӑнас килет, ырӑ ӗҫсем тӑвас килет. Паллӑ ӳнерҫӗн картинисене Чӑваш Республикине илсе киличчен ӳнер музейӗнче тӑрӑшакансен чылай ӗҫлеме тивнӗ. Ӳкерчӗксем те, вӗсене вырнаҫтарнӑ рамӑсем те питӗ хаклӑ. Ҫавӑнпа та пӳлӗмри сывлӑш температури те ҫутӑ та тивӗҫтермелле. Ятарлӑ хуралҫӑ та тӑрать. Третьяков галерейинчен ҫак пек картинсене илсе килме питӗ кӑсӑклӑ ыйту. Питӗ ытлашши ҫӑмӑлах теме те ҫук ӗнтӗ. Мӗншӗн тесессӗн Третьяков галерейин ҫак питӗ пысӑк шайри требованисем, температура, влажность, вӗсем питӗ параметрӗсем питӗ хӑй ӑшӗнче пулмалла. Курава республикӑри пур муниципалитетри шкул ачисене явӑҫтарас тӗллевлӗ. Ӑна вӗсем Пушкин карттипе килсе курма пултарӗҫ. Ҫавӑн пекех вӗсене валли анлӑ программа хатӗрленӗ. Вӑл шутра лекцисем ирттерӗҫ, вӗсенче Исаак Левитанӑн пурнӑҫӗпе ӗҫӗ-хӗлӗ ҫинчен тӗплӗнрех каласа кӑтартӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Оксана Верликова, Святослав Петров.